poen y pants. Mae Molly'n gwasgu, yn tynnu, mae'r gwaed yn mynd i bob man, a dwi'n trio stopio'r gweidi fo'n meddwl, stop, stop, stop! Sylw ar y llwybrau sy'n annog i dyfu mwy. We've had a chat. Me and Jug and Teaspoon and... I'm fine. Mae'n bwysig i ni fod pob person ifanc yn cael ei derbyn. A bod pob person ifanc yn cael cyfle. Ac mae'n ocê wneud camgymeriadau. A bod yn falch o fod yn ferch.